Julia Gwiazdowska na klaczy Radwina K. Wynik po dwóch półfinałach po 7,5 punktu karnego. W pierwszym nawrocie finału 0 punktów karnych. Co start i to skrót do dwójki. Dwójka 0, linia 0, trzecia 0. I pewne wejście w kombinację 4AB ze sporym zapasem i również piąta i szósta. W dniu dzisiejszym konie znacznie lepiej skaczą aniżeli wczoraj. I stąd te czyste przejazdy, co nas oczywiście bardzo cieszy. I brawa